Se ankor mwan menm, Vitana Gabriel, ki akeyir ou pour nou bann nouvel sports. Byenveni pour swiv. Nou vwar atletik pour konmanse. 12yenm edisyon Eco Friendly Marathon pou fer Dimans prosen, le 24 Fevriye. Demen i dernyen zour lanrezistreman, e bann dimoun ki'n fini konplet sa formalite, zot kapab al kolekte zot nimero pour tou le kat lakours. Parey ou pe dir la, sa i vreman zot dernyen sans, akoz andeler toultan ou leker i tonbe, tan dimoun i vin an retar. Me selman kantite louvraz ki annan pour fer, nou le ki dimoun sa voyaz, nou pe strict lo nou deadline, so demen 6 er diswar i pou dernyen ler ki nou pe pran dimoun. E nou pe ouver ekspreseman ziska 6 er, menm midi nou la. So, si zot anvi anrezistre, zot vini, zot vin anrezistre pour zot pran par. Akoz apre, si zot pe ankor pe mazinen, i pou tro tar, e letan pou konnen tou zot ta dalon pe pran par, zot pou regrete. Vwala kantite papye ki annan devan mwan. Tou sa bann papye pa ankor ganny input. Akoz la, dimoun i pe vini, zis nou pe donn zot nimero, nou met lo zot form, nou pe kit li la. Apre nou bezwen input tou sa bann form dan computer. Prezan i annan ki nou'n deza mete, nou bezwen verifye, reverifye, regarde lekel, si napa fot, akoz andeler parey pour zonm ek fanm, nou pa pe met male, female, nou met zis F ouswa M, e si en fot la i rantre, letan ou Georges François, nou'n met ou en madanm. Prezan letan ou pou taye, ou letan natirelman pour en kantite dimoun i vin pli vit, e apre sanmenm sa zot letan i vin mal. Prezan nou annan tou bann lozistik, tou bann lekipman ki nou bezwen regarde pour dir tou nou bann keksoz i la, i pare, kwa ki nou bezwen print. Konmsi i annan en kantite lezot keksoz ki nou bezwen fer. Meeting avek dimoun, mon pa ankor ganny letan ni pour meet, mon le rankontre SPTC pour gete si kapab fer laranzman transpor granmaten sa zour pour bann dimoun ki napa transpor. I annan en kantite dimoun ki mon bezwen rankontre, ki at the moment la mon pa kapab, mon pa kapab sorti, akoz mon napa travayer, mon napa ase travayer. E sa lakours eco-friendly Dimans prosen pou konmans apartir 7 er bomaten, Beau Vallon. Dan cricket, travay in byen avanse lo sa nouvo laplenn Perseverance. Dapre Chairman Lasosyasyon Cricket Sesel, Jonathan Paul, en tel fasilite i merit anmenn plis devlopman dan sa sports isi, avek bi ki pei osi i ganny rekonnet ki annan en laplenn cricket enternasyonal. Georges François i donn nou plis detay dan sa reportaz. Pour ou ki'n pas kot Perseverance tou dernyerman, ou'n kapab remark serten sanzman zis kot larantre Perseverance par deryer lekol segonder, i annan travay met later, etale, plant pye dibwa, en board ki lo la i marke Seychelles Cricket Association International Cricket Ground. Wi, se travay ki'n konmanse pour en nouvo e premye laplenn cricket lo nivo enternasyonal rekomande par ICC, Lasosyasyon Cricket Enternasyonal. E dapre Chairman SCAA, Lasosyasyon Cricket Sesel, Paul Jonathan, li in fer resorti ki'n pran plis ki 2 an pour zot kapab fer sa landrwa vin sa ki i ete ozordi. We had to cut all the trees down, we pulled all the roots out. Then we had to bring in hundreds of tons of coral fill to fill and level the field because it wasn't level. I mean, it had just been reclaimed. Once we did that, we started bringing red soil onto the field. And that took us probably 2 years because we had to get red soil from wherever we could around the island. From as far as Montagne Posée, we brought red soil here, and it cost us a whole lot of money. So now we've leveled again and put red soil everywhere, got it properly level, and then we built a pitch. So we had to dig down, we put boulders in there, we put more rocks on top of it. It's a special drainage system so that the pitch stays dry, and then we've got the shape of this whole field so that it drains off and it doesn't, you know, the water doesn't accumulate in the middle. Pour kapab ganny sa morso teren apre devlop li, in en zafer ant gouvernman Sesel avek Lasosyasyon Cricket Sesel. Sa avek bi ki sa teren i ganny devlope o maksimonm. Right here, this piece of land was designated as a playing field in the town planning, and we went to ask government, when we became a member of the ICC, if we could have a field that would satisfy the international standards. So therefore, the size of the field. The reason that we need that is if Seychelles is ever going to play any international games in the Seychelles, like a Seychelles team playing Rwanda or Kenya or whatever, we need to have a field that satisfies the rules and regulations of the ICC. Touzour dapre Chairman Paul, menm si cricket konmela pa tro ganny zwe parmi Seselwa parey i ti ete dan lepase, me sa ki kler ki deza en serten lekol primer sirtou in ganny serten lekipman e sirman la avek plis konnesans anver sa spor. La avek sa nouvo laplenn e premye ki Sesel pou annan, ki son benefis dan devlopman lazenes atraver cricket? It's a great game, and it's a game of discipline, and it's really good for children, you know, to learn the disciplines. The Seychellois children could end up having a chance earning that kind of money. And also, ICC have very strict rules about who plays in a national team. You know, you can't just anybody play in the national team. You have to have a connection to the country. So it's going to benefit Seychellois. Kot sa landrwa Perseverance, obor sa laplenn cricket, i annan en lekol segonder, osi byen ki serten lakaz zabitan sa distrik Perseverance. E la dapre Paul, chairman lasosyasyon cricket, ki pour li zot in fer maksimonm proteksyon pour ki nanryen pa arive pandan ki konpetisyon cricket pe zwe lo sa laplenn. Most of the games, the big games are played on Saturdays. You might have something that goes very far. It definitely won't get to Ile Perseverance, the apartments over there. There's a slim chance that somebody might hit the school, but there's, you know, I don't think it's going to happen. And, you know, we're putting up trees there to protect everything and to make it all look very pretty and that, so I'm sure it should be fine. Donk, si tou i mars byen, i ver Desanm 2019 ki laplenn cricket Perseverance pou kapab terminen e la ganny servi o maksimonm. It'll be a multi-sports facility, so Perseverance football team will be able to practice here. The school's going to be using this field, and that's been the agreement from the beginning, because the school doesn't have a field at the moment. They have a bit of a sand patch over there. So that's one of the things we're trying to develop this, and this is for everybody. It's not for any particular segment. It's for all Seychellois. Konsey Unit Spor pour Tou dan Konsey Nasyonal pour Sports, NSC, pou organiz zot premye aktivite lamars pour sa lannen. Sa pou konmans avek en nature trail ki pou fer dan Penpen. Sa lannen i fer 20 an depi ki Unit Spor pour Tou i organiz bann nature trails, e la kordinater sa aktivite, Francis Remy, in dir ki zot in met plizyer aktivite ki pou deroul otour sa tenm 20 an. Pour sa enn aktivite ki pou fer dan Penpen, transpor pou kit Stad Popiler apartir 8h30 bomaten. Annan kantite bann zenn ki repran, tou le lannen ou war bann nouvo figir, bann ki ti la depi lontan, konmela zot annan zot bann prop group, e i vedir ki en progranm ki ti manke, ti annan son plas, e in la pour li reste. E mon ekspekte ankor dan 20 an ankor nou pou still war li la, e nou pou amenaz li en pti git pour fer li vin pli zoli, pour li ankor tenir ankor bokou plis letan. Premye, nou pou al dan Penpen, mazorite letan, ou konnen, Sesel in devlop en kantite. Mazorite enn bann ki ou ti konsider en pe dan bwa, konmela in vin lavil. Savedir la ou pe mazin en kantite landrwa kot avan ler nou ti, dan 20 an pase, kot nou ti mazinen nou ti pe pas dan bann gran gran fore, konmela i lavil, be still ou kapab pe fer bann zoli trail, montre bann dimoun bann diferan distrik, e apre zwenn dan lot parkour, senpleman akoz Sesel in devlope, me nou bezwen kontinyen anmennen, sa i pou dan Penpen. Byensir dan sa 20 an osi ki mon le remersye en kantite bann dimoun ki'n ed nou dan sa 20 an. San zot, nou pa ti pou arive. Ozordi nou'n ariv lo zil, en kantite, si ou mazin SPDF, en remersiman premye bann pour nou al nou bann progranm lo bann zil, nou ti war SPDF. Nou vwar basketball avan pas lo sports enternasyonal. Dan en match lig dezyenm divizyon pour bann zonm ki'n zwe ozordi, Espoir in bat AB Boys 76 lo 47. Aksyon basketball pou kontinyen demen avek en match fanm, 5 er edmi, Beach Challenge pou zwe kont Anse Etoile Stars, match ki pou konmans, ki pou zwe Palais des Sports. Bien vwala, tenis ti dernyen size dan nou bann nouvel sports pour ozordi. Mersi pour swiv sa enn e gard ou randevou demen.